babanın tabancası. Kanını yerde bırakma oğul. Biz ikimiz kaldık ana. Mahpusa düşersem senin halin ne olur? Beni düşünme. Babanın kanını düşün. Yoksa korkuyor musun? Can almak kolay mı ana? Benim parmaklarım sazımın tellerine alışmış. Tetik çekebilir miyim? Bir insana kıyabilir miyim? Baban da bir insandı. Ama köpek leşi gibi yere serdiler. Vuran İstanbul'da. Git bul onu. Kanımızı al evladım. Bak ne güzel evladım diyorsun. İçim sıcacık oluyor güzel hanım. Mahpusa düşersem ayrılmaz mıyız? Korkuna bahane arama. Eline kına yakıp köşeye oturtmalı seni. Ben babanın kanını yerde bırakmam. Ne yapacaksın ana? İstanbul'a gideceğim. Oğlum yok benim diyeceğim. Ana ver silah. Sen beni gözden çıkardın ama ben sana kıyamam. İstanbul'a gideceğim. Aslan oğlum benim. İstanbul'da dayının yanında kalırsın. Senin bu anan deli. Benim kardeşim ama zır deli. Bir ana evladını ateşe atar mı be? Anam iyidir dayı. Ne yapsın? Yüreği yanıyor garibin. Babamı çok severdi. Bütün hayatı bitti anacığımın. Ya senin hayatın ulan? Dua edelim Tanrı'ya inşallah kanlını bulamazsın. Hayatını da mahvetmezsin. Ömer. Sen misin ulan? Öyle yılan gibi sessiz gelme bir daha. Uylusun ama haklısın. Köyden biri gelmiş seni ararmış. Kim geldiyse hoş geldi. Kimseden korkumuz yoktur. Önce sana bir iş buluruz oğlum. Sesin sazın kuvvetlidir. Yarınların sahibi mi var? Para kazanırsın. Yuva kurarsın. Benim yarınlarım yok dayı. Ne biçim laf ulan bu? Ne demek yarınlarım yok? Ben buraya çalışmaya değil, can almaya geldim. Olmaz öyle şey. Seni harcatmam. Daha gençliğinin bağrındasın be. Ne gördün, ne aldın bu dünyadan? Anama sözüm var dayı. Başlatma şimdi anandan. Bırak, bırak o kara cahili. Bir gün kendisi anlayacak hatasını. Tek oğlusun, canısın. Kendisi geçecek senin önüne. Vurma oğlum diyecek. Hadi ye çabuk. Bir hemşerim var, ona gideceğiz. Beni kırmaz. Tamam, sen ne diyorsan hadi. Ha, getir onları, koy şuraya. Şimdi güzelce masalar üzerine bir bir yerleştir. Oo, vay vay vay. Hoş gelmişsin dayım. Hoş bulduk Nuri. Yeğenim Emrah. Hoş geldin. Hoş bulduk. Geç otur. Sağ ol. Gel ev. Sen otur. Yeğenim Emrah'a iş arıyorum Nuri. Önce aklıma sen geldin. Bugün bir ekmek kapımız varsa senin sayende oldu. Nasıl bir iş yapabilir kardeşimiz? Sesi iyidir. Bir dene istersen ha. Emrin olur. Dükkan senindir dayım. Güzel anam. Hasret içimde bir yangın gibi güzel anam. Dayımın yanında kalıyorum. Bir iş buldum çalışıyorum. Sanma ki kanlımı unuttum. Olacağım. Senin istediğini yapacağım. Sayın misafirlerimiz hoş geldiniz. Şimdi size yeni ve genç bir sanatçıyı takdim ediyoruz. Anadolu'dan esen bir rüzgar gibi
size dağlarından, sularından selam getirdi. Şimdi huzurlarınızda Küçük Emrah. Ne program programda? İki şarkı öğleden sahneye çıkıyor. Geldi şu anları dinle şimdi. Mecbur muyuz yani? Kendi aramızda daha iyi. Susun çocuklar. Ayıp oluyor. Ben bu fazla ne düşünüyorum? İyi ki doğdun Selcan. Çok ayıp oldu çocuklar. Sahneyi bırakıp gitti çocuk. Sizin adınıza ben özür dileyeceğim. Boş ver, hadi içelim çocuklar. Bağışla beni Nuri abi. Bir sürü şımarık zengin çocuğu. Şeytan tut kollarından at dışarı diyor. Umarım özür dilemek için geç kalmadım. Önemli değil. Ben isimsiz bir şarkıcıyım. Kırılmanızı istemem. Benim doğum günümü kutluyorduk. Arkadaşlarım coştular. Doğum gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederim. Ama bir hediye rica etsem, bir şarkı olur mu? Lütfen. Şarkımı hediye olarak kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Ateş düştü yüreğime, birden seni görünce, billah seni görünce. Ateş düştü yüreğime, birden seni görünce, vallah seni görünce. Geçen günler yarar, sensiz olmak şanlar. Geçen günler yarar, sensiz olmak şanlar. Yaralarımı bağladım, birden seni görünce, vallah seni görünce. Yaralarımı bağladım, birden seni görünce, vallah seni görünce. Vallahi seni görünce, bu
gönül nasıl yaşmasın birden sevince o geçen günleri arar sensiz olmak şanlar geçen günleri arar sensiz olmak şanlar yaralarım bağladım birden sevince vallahi seni görünce yaralarım bağladım birden seni görünce billah seni görünce. Şarkın bugüne kadar aldığım en güzel hediye. Bu gül de benim aldığım en güzel hediye. Emrah, oğlum. Ulan oğlum, nerelerdesin? Ne dedin dayı? Hiç hayatında gül görmedin mi Teres? Görmemiştim dayı. Onun gibisini hiç görmemiştim. Bir gelincik, bir kır çiçeği. Bir gül ki koklamaya kıyamaz. Kara gözlü yiğit oğlum, anan sana kurban olsun. Sen gittin gideli buraların güneşi hiç doğmuyor sanki. İçim kapkara oğlum. Müjdeli haberini gönder artık. Her gün babanın mezarına gidiyorum. Ruhun şad olacak. Aslan oğlun kanını yerde bırakmayacak diyorum. Benim ocağımı söndürenin ocağını söndürecek diyorum. Aptal kadın, cahil kadın. Bilmiyor ki en çok kendisinin yüreği yanacak. Bırak oğlum, uyma anana. Unut gitsin. Bir gece için mümkün mü? İzin verir misiniz Emrah? Bu konuyu Emrah'la konuşun. Kendisi burada. Sizi burada görmek şaşırttı beni. Selcan Hanım bir iş teklif ediyor. Siz konuşun Emrah. Bir gece tertip ettik. Diyarbakırlılar gecesi. Düşkün hemşerileri için para toplayacağız. Bu gecemizde şarkı söylemeni istiyoruz. Beni seçtiğiniz için çok sevindim. Şimdi sıra pazarlığa geldi. Ne kadar istiyorsunuz? Hiç. Hiç mi? Yani para almayacak mısınız? Evet. Galiba bilmiyorsun. Hemşeriyiz. Ben de Diyarbakırlıyım. Buna çok sevindim. Bu kaçıncı dondurma? Hasta olursun. Üzülür müsün? Ölürüm. Sus. Bu lafı bir daha etme. Tamam. Seni çok seviyorum. Yüreğimde sen, sazımın tellerinde, şarkılarımda hep sen varsın.
Dünya hep aynı dünya Emrah. Ama şimdi çok daha güzel. Çünkü sen varsın artık. Hep olacağız Selcan. İkimiz. Dünya durdukça. Dondurmadan vazgeçersen bana yemek ısmarlar mısın? Acılı kebaba ne dersin? İyi bir yer biliyor musun? Biliyorum. Dayımın dükkanı. Hoş geldiniz. Buyurun. Merhaba. Dayı seni arkadaşımla tanıştırayım. Selcan. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk. Çok yaşa yavrum. Dayı Selcan da bizim oralı. Kebapları çok özlemiş. Öyle mi? Ne duruyorsunuz? Geçin oturun şöyle bakayım hadi. Acılısı bol ha. Emrah sizin kebaplarınızı çok methetti. Evel Allah Emrah'a mahcup etmem. Yeğenim de seni çok methetti ama eksik etmiş. Evdeki gülden daha güzelsin. Yakalandın işte. Evdeki gül ha? Sevgilin mi yoksa? Sevgilim. Ağzı yok, dili yok bir çiçek. Senin bana doğum gününde verdiğin gül. Hala saklıyor musun? Saklıyorum. Ömür boyu da saklayacağım. Afiyet olsun. Sağ ol. Dayı ne yapıyorsun? Bu telaş ne be? Görmüyor musun? Solup sararmış. Olsun. Öyle kalsın. Selcan'ın eli değdi dayı. Gönlünden koptu bana geldi bugün. O kızı Allah çıkarttı karşına. Elinde kan olacaktı evlat. Şimdi yüreğinde sevgi var. Allah razı olsun o Selcan'dan. Gözlerinin içi gülerdi. Şimdi bir hüzün var Selcan. Neden söyler misin? Beni evlendirmek istiyorlar. Bir akraba oğluyla. Gelip isterim seni. Vermezlerse kaçırırım. Kimselere bırakmam. Herkes bilmeli Emrah. Bunları öldürmek ayırmaktan daha kolay demeli. Ailen biliyor mu beni? Anlattın mı? Anlatmadım Selcan. Babam öldü. Bir anam var. Benden bir şey istiyor. Bir gelin mi yoksa? Kızım diyeceği, bağrına basacağı bir gelin mi istiyor senden? Ne istiyor söylesene. Belki bir gün söylerim. Kız Elif. Abi. Niye haber vermedin geleceğini? Gecikmeden yel gibi geleyim dedim. Öpeyim. Hoş gelmişsin. Hoş bulduk. Emrah yok mu? İşinde gücünde.
Geleceğini bilse karşılardı. Habere vaktim kalmadı. Yetişeyim dedim. Nereye yetişeceksin? Kanlımın adresini buldum. Emrah'ım bilsin. Arayıp da zahmet çekmesin. Kahrolmasın. Aklını başına al Elif. Körpecik çocuğu yakma. Bırak yaşasın, gün görsün, yüzü gülsün. Benim içim kan ağlarken o gülsün mü diyorsun abi? Kocamın mezarı daha taptaze. Yetmedi mi kadın? Kocanın mezarının yanında çocuğunun mezarı da mı olsun istiyorsun? Bu koca şehir sana törelerimizi unutturmuş abi. Adım atsın böyle törenin. Bırak çocuğun yakasını. Bırakmazsan sana kardeşim demem. Tanımam, anladın mı? Ben de oğlumu tanımam. 9 ay karnımda taşıdım. Sütümü verdim demem. Hakkımı helal etmem. Senin hakkını canıyla mı ödesin kadın? Git konuş bakalım ne diyecek sana. Emrah cahil değil artık, uyandı. Doğru yeri seçiyor. Emrah nerede? Gitme. Bırak çocuğu. Gidersen hayatı kapkara olacak. Gideceğim. Ana. Oğlum. Güzel anam. Yiğit oğlum. Otur anam. Ne zaman geldin? Ayağımın tozuyla sana geldim hemen. Dayın verdi adresini. Ne diyor dayım? Konuştun mu? Kovmaktan beter etti. Bunamış o. Şehir ahlakını değiştirmiş abimin. Törelerimizi unutturmuş. Bu haller nedir oğlum? Şarkıcı mı oldun ne? Çalışıyorum ana. Artık çalışmayacaksın oğlum. Bugün bize düğün bayram evladım. Çünkü kanlımızın adresini buldum. Ömer, Abbas Kara'nın kız mı bildin? Bildim. Bir şey diyeceğim ana. Kanı kanla yıkamayalım. Ne biçim laftır bu? Benim abim seni de mi değiştirdi? Yoksa korkar mısın ne? Korkuyorum. Can almak kolay mı? Vay başıma gelenler. Sana fistan giydirmeli. Ellerine zil takıp oynatmalı. Ver ulan silahı, ver bana. Vermezsen ellerimle boğarım Ömer'i. Tamam anne. Adresi ver. İstersen ikimiz gidelim üstlerine. Olmaz ana. Benimle birlikte sen de yanma. Köye dön. Dönerim oğlum. Müjdeli haberini hemen beklerim. Ama babanın kanı yerde kalırsa sana oğlum demem. Nem var. Bir şey mi oldu Emrah? Anam köyden geldi Selcan. Benden istediğini yapmam için geldi. Söyle. Anlat bana. Ne istiyorsan. Yoksa başka biri mi var Emrah? Evet. Başka biri var. Ak gelinliği başkasına giydirecek anam. Söyle. Ağlama. Üzülme. Ak gelinliği değil. Ak kefeni giydirecek anam. İstediği bu anamın. Ne demek bu? Ayrılık demek. Acılar demek Selcan. Başka bir şey sorma. Ne olur sorma. Ayrılık dedim. Ayrılacağız. Kaderini bana bağlama.
Gönlünde yaz, gözünde yaş olmasın senin. Beni düşünme sen. Ne olurum bilmiyorum. Hani beni sevdiğini söylüyordun. Bitti mi sevgi? Seviyorum. Bana verdiğin gül çoktan soldu. Ama sen benim için solmayacak bir çiçeksin. Bir gülün ömrü kadar mıydı sevgimiz? Hayır. Gülü bir gün, seni her gün. Gülü soluncaya, seni ölünceye dek seveceğim. Ömer Yiğit delikanlıdır Selcan. Ailemizin şerefini korumuştur. Onu damat olarak seçtim. Hakkınızda hayırlı olsun. Ömer kan aldıysa para ver baba. Toprak ver, köy ver. Öylece mükafatlandır. Toprak da köy de senin yanında hiçtir Selcan. Ben seni istiyorum. Benim isteklerim yok mu? Benim duygularım yok mu? Kes artık. Anasız büyüdüğün için seni biraz şımarttım. Törelerimiz töredir. Ben Ömer Ağa'ya söz verdim. Yapılacak hiçbir şey yoktur. Onunla evleneceksin. Dışarıda biri var, koş. Karşı taraftan biri. Ali Yıldırım'ın bir yakını olmalı. Ali Yıldırım'ın kimi kaldı ki Ömer? Karısıyla oğlu. Gelen oğlu mu yoksa? Barış'a gelmiş demek ki. İstersen vururdum ama vurmadım demeye getiriyor. Ali Yıldırım'ın oğlu Toydur. Bilmez bu işleri. Silahı değil, sazı sever. Çalar söyler Emrah köpeği. Bak ağam, Emrah'ın anası Yaman'dır. Alıcı dişi kuş gibi yırtıcıdır. Emrah'ı mutlaka o doldurmuştur. Elinden sazını alıp silahı o vermiştir. Evet, başka biri var. Ak gelinliği başkasına mı giydirecek ana? Söyle. Ağlama, üzülme. Ak gelinliği değil, ak kefeni giydirecek. İstediği bu anamın. Burnumuzun dibine gelmiş. Bizi gafil avlamış. Niçin vurmadı ha? Niçin vurmadı? Huylandım Ömer. Yüreğimize ölüm korkusu mu salmak istedi? Hiçbiri değil ağam. Tetik çekmek kolay mı?
korkmuştur. Başka ne sebebi olabilir ki? Tasalanma sen. Düğünümde Ali Yıldırım'ın karısını oynatır, oğluna da bir güzel şarkı söyletirim. Bu merminin hesabını ödetirim. Lanet olsun böyle yazgıya. Lanet olsun acımasız törelere. Lanet olsun doğduğuma. Lanet olsun bu hayata, lanet olsun. Ey Allah, hikmetinden sual olmaz büyük Allah'ım. Bu ne biçim yazıdır ya Rabbim? Bir bildiğin var ki iki düşmanı birbirine aşık et. Biz Selcan'la ikimiz düşman olabilir miyiz dayı? Büyüklerin günahını bizler çekiyoruz. O biliyor mu? Bilmiyor. Vedalaştım Selcan'la. Benim yarınım yok dedim. Ben konuştum. O ağladı. Islak kirpikleri birer ok gibi saplandı yüreğime. Reva mı bu sizlere? İki körpecik aşığa acımak da mı yok bu kapkara dünyada? Ne yapacaksın şimdi? Anama döneceğim. Beni bekliyor. Yapamadım diyeceğim. Anadır. Anlatırım dayı. Yüreği dayanmaz benim çektiğim acıya. Belki bağışlar beni. Emrah artık burada çalışmıyor. Sabah geldi, vedalaştık ve gitti. Dayısına gitmiş olabilir mi? Belki. Çekiniyorum sormaya. Ne oldu Emrah'a böyle? Hayat doluydu. Şimdi sanki yaşayan bir ölü. Ayrıldık. Sebepsiz bir ayrılış sanıyordum. Oysa sebebi varmış. Kan davası. Bana yemin ettirdi kızım. Senden ayrılması gerekiyordu, ayrıldı. Bunu yaparken de içi kan ağlıyordu garibin. Yalvarırım, nereye gittiğini söyle. Onu bulmalıyım. Say ki buldun. Ne değişecek? Gene ağlaşarak ayrılacaksınız. Çünkü... Anlat. Bir de senden duymak istiyorum. Benden niçin ayrıldığını biliyorum. Biliyor musun? Evet. Dün gece biri evimize sokuldu. Maksadı kan dökmekti. Bunu anası için yapacaktı. Yapamadı. Çünkü o evde ben yaşıyordum. Nasıl öğrendin bütün bunları? Bu çelik parçasının sayesinde. Bu mermiyi evimize Emrah bıraktı. Hiç değilse doğru olduğunu söyle. Doğru. Doğru elbet kız. Emrah sana kıyamadı. Ama ayrılarak kendine kıydı. Ayrılmayacağız. El ele, yürek yüreğe mücadele edeceğiz acımasız törelerle. Durma o zaman, koş kızım. Otobüsü kalkmadan yetiş ona. Anasına gidecekti. Koş yavrum, koş. Emrah! Her şeyi biliyorum Emrah. Beni neden bıraktığını, niçin kaçtığını biliyorum. Dayım mı anlattı yoksa? Hayır. Küçük bir çelik parçası. Bir mermi. Gel bir yerde oturup konuşalım. Bu mermi can alacakken bizi kavuşturdu Emrah. Aramızda kan varken kavuşmak sayılır mı bu Selcan? Ailelerimiz arasındaki kanı bizim sevgimiz temizleyecek Emrah. Bizim gibi düşünseler, bizim gibi sevseler. Ama onların yüreklerinde acımasız bir kin var. Babamın tek kızıyım Emrah. Elbette ki benim mutluluğumu ister. Seni babama götüreceğim. Ya beni ver ya da canımı al diyeceğim. Evime destursuz getirdiğin bu çocuk kim Selcan? Yıllardır süren bu kan davasının bitmesini istiyoruz. Evet ağam. Kardeşlik, barış istiyoruz. Akan kanlar sevgiyle arınsın istiyoruz.
Sen kimsin ulan? Ben Ali Yıldırım'ın oğluyum ağam. Emrah. Ali Yıldırım'ın oğlu ha? Emrah. Evet baba. Bize bırakılan mermi Emrah'ın tabancasına aitti. Ateş etmedi, vurmadı. Çünkü biz birbirimizi seviyoruz. Neler duyuyorum Allah'ım. Benim kızım Kanlım'ın oğlunu sevdiğini söylüyor. Demek mermiyi de sen bıraktın ha? Ben bıraktım. Mermiyi evinize, gönlümü de Selcan'a bıraktım. Dua et ki mekanımdasın. Yoksa seni şuracıkta gebertirdim. Bizi ayırırsan zaten ölürüz ağam. Ver elini. Çek elini lan. Baba. Sen kapımda köpek olamazsın ulan. Kanlım da olsam seni evimde öldürmem. Ama haddini bildiririm köpek. Emrah. Emrah. Defol. Bir daha eşiğimden adımını atarsan öldürürüm seni. Emrah. Dur. Emrah. Bir içeri. Yürü. Baba, bana hem babalık hem analık yaptın. Hakkını ödeyemem. Ben dünyaya kendi isteğimle gelmedim. Siz getirdiniz. Yaşamamı istediniz. Benim yaşayabilmem Emrah'ın yanında olmama bağlı. Baba, kaderimizi Tanrı bağlamış birbirine. Ancak Tanrı ayırır. Kul ayırırsa ölürüz baba. Beni bağışla. Neredeydin ulan sen? Hani buradan kuş uçmazdı ha? Kaçacağı aklıma gelmezdi ağam. Emrah'ı kurşunlamalıydın ağam. Köpek gibi öldürmeliydin onu. Evlat sahibi olmayan bilmez. Selcan'ı nazlı bir çiçek gibi yetiştirdim ben. Ömrümü bağladım tek kızıma. Senin çiçeğin benim de sözlümdü. Benim namusum da ağam. Onu Kanlım'ın oğluna bırakmayacağım. Sizi Tanrı kavuşturdu. Tanrı ayırır ancak. Bunu kulları da anlayacak yavrular. Anama gideceğiz dayı. Sana gelinini getirdim diyeceğim. Beyaz gelinliğini giyince Selcan'ı öpecek. Bağrına basacak. Anam diyeceğim. Katı yüreğini yumuşatacağım. Gidin. Yolunuz açık. Bahtınız güzel olsun. Hakkını helal et dayı. Ne hakkın var sende ulan? Siz ikiniz kararmış dünyama bir güneş gibi doğdunuz. Emrah. Anam. Oğlum. Peşinde jandarmalar yok ya. Benim jandarmalık işim yok hanım. Ne demek yok? Kanlımızı vurmadın mı? Bana müjdeli haberlerini getirmedin mi? Getirmedim hanım. Çünkü Kanlım'ı vurmadım. Vuramadım. Vay başıma gelenler. Ben şimdi gidip kocamın mezarındaki ağaca kendimi asmaz mıyım? Oğlum öldü artık demez miyim? Biz yaşamak istiyoruz ana. Dünyanın tadını almak istiyoruz. Yapamadım. Çünkü Kanlımızın kızını sevdim ana. Kanlımızın kızı mı? Evet. Tanrı
istedi belki de bu sevgi. Birbirimizi sevdik, bağlandık. Sana anam demeye geldim. İyi kandırmışsın oğlumu. Baban olacak gavat atmış seni ortaya. Süper olmuş ardına. Hayır anam. Babası istemedi beni. Kaçırdım. Biz ayrı yaşayamayız. Kucağını aç bize. Yuvamızı kuralım senin yanında. Burasını mezar ettin bana. Şimdi yuvamı dersin ha. Analık hakkımı böyle mi ödeyecektin? Analık hakkını nasıl öderim ana? İlle de can almak istiyorsan bizimkini al. İşte kanlının kızı. İşte ben. Vur rahatla o zaman. Bir ananın eliyle ölmek de güzel olur. Ya öldür ya da ayırma bizi. Defol buradan. Defol git. Bağrıma taş basarım. Oğlum yok derim. Git. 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 Köpeği anasının apış arasına kaçmıştır. Elimden kurtulamayacak. Olacak şey mi abi? Abbas ağamızın kızı kanlısına kaçtı. Zorla olsa neyse. Üstelik de ayağıyla gitti. Selcan kahpesi töremize ihanet etti. Ne olacak şimdi? Kızı geri mi alacaksın? Kaçan kız geri alınmaz. Karı yapılmaz. Çünkü kaçırana teslim olmuştur. Kızlığı gitmiştir artık. Günaydın. Günaydın. İyi uyuyabildin mi? Çok rahat uyudum. Güzel rüyalar gördüm. Beyaz gelinlikleydim. Sen beni kucağında odamıza taşıyordun. Rüyaların gerçek olacak Selcan. Evleneceğiz. Birbirimizin olacağız. Ailelerimiz niye anlamıyorlar bizi? Anlayacaklar. En büyük silahımız aşkımız. Bir gün anam da seni gelinim diye bağrına basacak. Anlaştık. Tamam abi. Hadi. Yürekli karısın ha. Ama oğlun eli kınalı kızlar gibi. Çarşıdan fistan mı almaya geldin kız oğluna? Ulan Allahsız, ulan imansız. Senden korkan kâbur olsun. Onları bulduk abi. Vay evindeler. Kocanın mezarı yanına bir mezar daha kaz. Hazır çarşıya gelmişken oğluna da kefen bezi al.
Duvaklı Göl derler buraya. Asıl adı değil ama yöre halkı öyle diyor. Neden Duvaklı Göl diyorlar? Kavuşamayan iki sevgiliye mezar olmuş bu göl. Her sene bir gün göl bembeyaz olurmuş. Sanki duvaklı bir gelin gibi. Kızı sana bırakıyoruz. Evlen. Canım çekince gelip altımı alır. Öldür beni, öldür Sarkoma! Aptal mıyım? Bu kadına bir pezevenk lazım şimdi. Selcan. Selcan. Selcan'ım, yavrum, gel çöz beni. Selcan, niye öyle bakıyorsun bana? Selcan, Selcan mı? Selcan da kim? Sen kimsin? Yalvarırım Selcan, çöz beni. Bizi yaşatmadılar, biz de yaşatmayacağız. Yüzüme bak. Utanma Selcan. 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 Çöz. Selcan. Selcan. Bu halin ne? Emrah'ım nerede? Yoksa vurdular mı? Öldürdüler mi Emrah'ımı? Emrah? Emrah kim? Sen kimsin? Kızım, Selcan. Selcan. Oğlum, oğlum.
Yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Selcan. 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 Selcan sen misin? Öldün öldün dirildin oğlum. Tanrı seni bana bağışladı güzel oğlum. Selcansız yaşayamam ben. Yaşıyor sayılmam onsuz. İkimize de çok gördüler yaşamayı. Nerede o? Selcan'ım nerede ana? Ne var güzelim? Islak bir kedi gibi titriyorsun. Seni yemem ben. Karnını doyururum. Para da veririm ha. Nasılsa kapanın bırak elinde kalacaksın. Kızı. Vay Fatma ablamız. Kız üşütmüş galiba. Yardım edeyim dedik de. Kes lan. Senin iyiliğin malum. Kullanırsın sonra da satarsın. Bas hadi yürü. Hadi be sen de. Bu halin nedir kızım? Evden mi kaçtın yoksa? Hadi gel benimle. Derdin nedir anlayalım. Hadi. Geç şöyle. Otur dinlen biraz. Bu yola düşene benzemiyorsun sen. Ne oldu? Anlat bana yavrum. Kimsin? Adın ne? Adım? Adım yok benim. Duvaklı göl. Vah yavrum. Aklını mı yitirdin? Ne yaptılar sana? Yemek ister misin? Bak. Dinle. Duvaklı gölde düğün var. Şarkıları duyuyor musun? Duyuyorum. Tamam kızım. Hadi geç uzan. Bir güzel yat. Benim evimde kimse dokunamaz sana. Kim bilir senin için kimlerin yüreği yanıyordur şu an. Kendine gel ya. Üzül. Üzülüp de benim de yüreğimi yakma. Bırakmadılar yaşayalım ana. Çok gördüler bir yudum mutluluğu. Tanrı'dan umut kesilmez yiğit oğlum. Gel gidelim buradan. Sana yemekler yap. Buradan gitmem ana. Selcan gelecek buraya. Ayrılınca duvaklı gölde buluşacak. Yeminimiz var. Lanet olsun bizlere. Kucak açmadık size. Kara sevdalı olmuşlar. Ayrılmasınlar demedik. Selcan'ı seviyorum. Onsuz yaşayamam ben. Yaşayamam anam. Anan sana kurban olsun oğlum. İşte sana söz. Selcan'ın gelinliğini kendi elimle giydireceğim. Kızım diye sarılıp öpeceğim yavrum. Yavrum. Zavallım benim. Korkma. Benim. Kötü rüyalar gördüğüm belli. İyi misin biraz? Duvaklı gölde düğün var. Hay Allah'ım. Kara sevdaya mı düştün be garibim? Hangi ananın kuzususun? Söylesen de kavuştursan. Duvaklı göl. Tamam yavrum. Orada oturuyorsun demek ki. Sevdiklerin de orada.
Ben götürürüm seni. Ağlama. Ağlama can. Selcan, Selcan'ım, Selcan'ım, Selcan, seni hep burada bekledim, geleceğini biliyordum Selcan. Ben Selcan değilim. Sokakta buldum zavallıyı, aklını yitirmiş sanki. Bacın mı, neyin? Sevdiğim. Dokunma bana, kimse dokunmasın. Emrah'ım ben, sevdiğinim senin. Niçin konuşmuyorsun? Özlemedin mi beni? Ben Duvaklı Gölü özledim. Duvaklı Gölü ben anlattım sana. İkimiz yeminler ettik. Ayrılırsak burada kavuşuruz dedik. Bak işte gölümüz. İşte evimiz. Gel, yalvarırım gel Selcan. Bak buraya. Seninle ilk gecemizi burada geçirmiştik. Yemin ettik burada. Ancak evlenince birbirimizin olacaktık. Beyaz gelinlik giymiştin rüyanda. Hatırladın mı? Duvaklı Göl. Orada biri var. Beni çağırıyor. Seni çağıran benim. Emrah. Açılmış kollarımla, yüreğimle seni bekliyorum Selcan. Duvaklı Göl. Bir ses. Beni çağır. Sözüm söz işte. Gelinimi elimle giydireceğim demiştim. Ak zambaklar gibi olacak güzel yavrum. Neniz var yavrularım? Böyle bir günde şen olmalı sevgililer. Güneş batmadan geleceğim Selcan. Ya gelmezsen? Bana da söyleyin. Ne oluyor Emrah? Nereye gidiyorsun kara gözlüm? Selcan'a düğün hediyesi alacağım anam. Hadi yavrum, giydireyim seni. Gelin halini bir göreyim. Uymazsa değiştireyim. Ben bu beyaz elbiseyi artık giyemem anam. Ancak kefen gibi giyebilirim. Kızım, Zümrüt gözlüm benim. O ne biçim laf? Kefeni düşmanların giysin. Düşmanlarım beni kirlettiler anam. Emrah'ımın gözü önünde ırzıma geçtiler. Emrah, düğün hediyesi dedi. Demek ki ırz düşmanlarının kanı düğün hediyesi olacak. Oğlum, Emrah'ım. Ürz düşmanları. Oh.
Selcan'ım, güneş batıncaya kadar geleceğim Selcan. Gelmedin Emrah'ım, gelmedin. Selcan!